Shalom horas madihita saluhutna. Di hamwa kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramution ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta dagabi jamita di partangyangata manang epistel di Minggu Jubilate tanggal 21 April 2024. Ima hatan itu hatta natar surat di buku Pesalmen bidu 20 ayat sada rodi ayat onom. Hujahama dihita sonoma di dok hatan itu hatta. Puji-pujian di panarihon ni debata. Edesian si David. Jahubado si parmahanau dang tagamon huranganau. Di patongo duau tu japalan akan alomak. Di tugu-tugu duau di labung aik hasonangan. Di pasabam dorohaku di tugu duau di dalan hati goran alani guarnai. Ainang pemardalanau di rura lingguman ni hamatian daku hadiari parmaraan. Ai hodo madonganiau tukotmu dohok batahim mangapuliau. Hodo manutuk meja di juluku maradupona kamusuku. Di miahi hodo uluku suksukdo panginumaku. Tongot tahe dengan basa dohot asini roha mangihuti hutau saliling au mangulu. Jaladung mulak ahu masuhakuma bagas ni Jahoba saliling-liling na. Imahatan itu hatta. Di hamwa kadongan saha porseaon totu trupukon dang ayat na asing bior dihita. Pesalme 20 tuluon termasuk do ayat manang turpuk na jut diingot halak. Bahkan narong dorupani na menghapal pesalme 20 tuluon di luar kepala ate. Jaladang binoto be sedia gudang tercipta lagu manang edesian turpukon. Lapatan na turpuk manang pesalmen 20 tulun nunga gabi inspirasi tuaka nama jahasa. Hamwa kadongan marhite pesalmen 20 tulun di hati daku sidapi do ise Tuhani maradupo dirina. Bagi dia Tuhan adalah gembala. Dirajumi ibana songon parmahad do Tuhani maradupo dirina. Jahuba do si parmahanau. Ima didok ibana. Molohamu songon isima Tuhani digobarho kamu marhite pengalaman ningulu munai. Buidu halak manggobarho Tuhani songon sahalak dokterate. Buidu digobarho Tuhani songon sahalak pemandu manang gait. Isarani songon pemandu turis rupani. Jala buidu digobarho Tuhani songon tukang servis radio. Buasa di dok songoni ay dirajumi ibana dirina songon radio na siga-siga naung dibolok ko tu tempat sampahi alay roma sahalak nama mereng radio on di tempat sampahi dibuat ma dungi ditaruh ma tu tukang servis mana tahu boy do pe paulion ternyata dung di pauli gabi boy ma muse makuling denggan hurang lubi songoni ma dirina dirajumi ibana songon radio na siga-sigai naung dibolok ko kian alai roma Tuhatai membuat kita di pauli mahita muse gabe jolma na marguna. Au sugarita syukur ratu kang lasi songo dia do gobaran ni Tuhani di dirina buisa jodo do hononna songo tukang las hate. Aha huroha ulau ni tukang las. Ulau ni tukang las ima padumuhon akka busi-busi gabe mardumu tu sada tunasada jala marguna. Tuhani pe lu jadu padumu-dumu hok kita tu amai dohot tu dongat colma. Jadi penggambaran ni hitaon taringot tu Tuhani boy do borhat sianaka ulauta dohot pengalaman ni ngulutai sadiri songon sidapi di bagasa turpukon. Au sugarita sukun aka supir motori ido dohononna songo supir do Tuhani diau. Mungkin do songoni dohononna. Alaidak supir na ugal-ugalan ate. Alai supir ailes dotto asal lao selamat
dang asal lau sega. Jala molo dak salah adong do ede ni sikola minggu songo niate. Au sugari au disukun hamu songo dia Tuhani dia ngapasti do onoko songo padita do Tuhani. Buasa ai ulau ni padita ima marjamita manugu-nugu mangajari manangyakon termasuk do mamicang. Ba padita olo do muruk. Sipata olo songgak-songgakin na toho. Unak salah hita Tuhani pe ya do muruk. Malah disonggahi jol mana somehon asamehon. Jadi tergatuk tu pengalaman ni jol mai. Hamu kadongan suak songoni manuaing sidapi di bagasa trupukon di dopon ibana dirina songo parmahan. Ganuk manugut ikut tugu-tugun na do biru-biru naon tujapalan na lomak do tuaik na tiyo. Sipata dak pitor jupangatong. Apalagi molo songo di Israelan na maul jupangan ai doho japalan asing do pemuse tantangan na Rusia duru ima aka binatang buas na siap menerkam aka biru-biru nai. Songo ni manuaing dibayakon bahkan diraju misidapi Tuhani maredopo dirina. Didok disi dipatongo do ibana tu japalan na lomang. Biru-biru na dipatongo-tongo do tu japalan asa dapotan mangan ibana. Edang mungkin biru-birui na majupakon aik doho japalan na lomahi iko parmahanido na patuduho doho na patohohon. Memang biru-birui do anggo na mangalang ate. Alai parmahad do anggo na mangalului si panganonna. Hitaupe songonido ikon na dipatongo-tongon do. Ay haru naong dipatongon tongdo sotongon. Dungi didok mamuse disi ditogu tulabung ne aik hasonangan di pasabam rohana. Ninna akamang dohot tamuinang biru-biru mabiar do tu aik. Merdumu mamuse alani ibuluna na lomaki na tebali. Jadi molodang dijaga jala dijamoton olodo laus gujob tu aiki. Jaladang mungkin buanon ni parmahan biru-biru tu aik na dorasate. Sebalik nado ikut tu air na tenang manang didok di bagasa turpuki air hasonangan air yang tenang dampak na aha batu tuga besa bematong rohana segar jiwanya molununga di patongon tu air na tenang nak kininga dungi didok muse ditugu di dalam hati goran jalan yang benar. Domba sangat lemah dalam menemukan arah. Jangkauan penglihatannya sangat dekat. Jadi sipata dodang di boto ibana dia dalam na tigor, dia dalam na bekok, manang na bekuk. Hitau pejuk-juk de sokoni, dang taboto dalam na sitong, dalam na tigor. Sipata do asal tadalani dalani, hape nung asahat ita tu tepi jurang. Songon hatani detay duate, Kristenau hape hutodong dalam hamaguani. Molo didok dalam na tigor diso, dang marlapatan ni dalam na gampang, dalam na enak, cepat, mudah dan lain-lain daw. Malah juk-juk do madalani dalam na tigori gabe jupang aka hamaolon. Jadi beda do jalan yang benar tu jalan yang cepat, jalan yang gampang, jalan yang enak, jalan yang mudah. Di bagasa turpuko didok tu dalam natigori ai sadar do si David Raja David juk-juk di bana merdalan dang di dalan natigor hita pesongoni do dungi muse didok dang mabiar ibana merdalan di rura linggoman ni hamatean dang dihabiari hamatean buasa ala dirajumi ibana jahuba do mandongani ibana jala tukot dohok batahinai dibahen mangapuli. Jadi sahalak parmahan iko say ditiup do tukot na gajang na didok kurang lebih 2 meter. Ima dibahen palawon aka musuh na naing mamulga biru-birui. Termasuk do dipake laho manugu biru-birui molo adong na naing madaburu panitu lobak. Jadi ninna di ujung nai adong do palait na. Jadi molo naing tinggang biru-birui lausido di bait turkung nai buti ditarik.
Jadi songonido nang Jehovah maradupok kita. Batu tutuk kok nai hata nai dui paingotok kita menghela hita asa unang medebu tuaka dalena sosuman. Dungi musedido ditutup Jehovah do meja di juluna maradupon akamusuna menyediakan hidangan. Musuh lain yang dihadapi domba adalah duri yang tersembunyi di antara rumput. Duri bisa menusuk tenggorokan. Duri itu seperti musuh dalam selimut. Jadi parmahan iko betul-betul do memastikan makanan ni biru-birui tanpa musuh dalam selimut nak kiningan. Jadi kita pe rupani ngadapot tita si pangano ni. Dak taboto di si pangano ni. Ado ngaka basir-basir, ado ngaka suga di si. Jadi tu hatai pe dang asal dileo si panganota, dang asal dileon si inumota. Ikon si inumon manang makanan molo di bagasa turpuko didok ikon hidangan na betul-betul menyehatkan dorupani. Dimiahi uluna. Ayolo do di pardalani tutu mamulusak kasuga na bui mabahin mabugang uluni biru-birui. Jadi gadu mulak biru-biru itu hadang na iko pasti hono ni parmahanido unang adong bugang di uluna. Jalamolo adong bahenon na mamiak tu si asamalo. So ni do nakita dang di luas Tuhani hita marmara di akka pardalana tay ay sipata duta suruki akka dalan na mauli dak sadar hita nga adong akka basir-basir adong akka suga di si majujuk tay. Itu hatai pedang dipaluas si tarupani marmara. Borhat dohot mulak siya naka ulaw tay dipastihor rupani sonang pakilala ata. Suksuk panginuman na ninna. Ganuk botari ikon guhan ni parmahad do semacam gentong inganan panginuman ni biru-birui. Jadi dihadangi adong dui inganan ni panginuman. Jadi ikon dipastiho parmahani do rupani gentong inganan ni panginuman nakiningani iko say marisi. Ayaw lo do borngin nai manangdung mula rupani sian adaran biru-birui iko minum do ibana. Jadi songoni do nakita. Pokokna dengan basa dohot asini rohani Jehovah ma paihuti-hut ibana saliling mangulu ibana. Songoni marupani dibayakon dirajumi sidapit panarihonon ni Jehovah di bagasan nguluna. Hamu kamang dohot tamuina nami ahado na taida marhite pakatidakonon ni sidapiton di bagasa turpukon. Totu na taida di si ima rasa pasti. Ahado rasa pastion. Rasa pasti boy mayatong dohonon jaminan manang garansi. Hamwa kadongan sahapor siyaon, daodo natahapor luhod di ngoluon, dakola biru-biru na makapor luhon ni. Hitape songon biru-biru ni debata, ido nataharikot na manguluon, adong rasa pasti di hita, adong jaminan di hita na manguluon. Jala adong na memastikan ngulutaon aman, mangan, minum, dohot marhasonangan, mangula akasulota, madalani aka ari-ari ni nguluta. Dungo hita rupani manugot nai, pasti adok si pangano nati. Adong bohal ni pardagingon. Lau hita karejo, pasti hasilna. Martiga-tiga ibana, pasti utungna. Martadang ibana, pasti adong dapot ni ibana. Sikola akageleng na pasti tamat, manang lulus. Ayarong dututu na so lulus-lulus ate. Say sikola ina, ape dang lulus-lulus rupane. Dohot aka kepastian na asing dope. Dus songon parmahani na memastikan ngulu na pinarmahan nai, songoni manang Tuhani memastikan nguluta songon biru-biru na pinarmahan nau. Jehovah do si parmahanau dang tagamon huranganau. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami
sai paurat tomme di bagasan rohanami. Asa diperbuih katami, parbue na dingkan parbue na tongki. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin.